Jaana on üks kõige imelisema ja iseloomuga inimesi, ma arvan, keda ma tean, et see hoolivus ja siirus, mida ta süstib nii-öelda minusse, oma lähedasse, oma peresse, oma lapsesse, et see on nagu nii-öelda hindamatu ja ma ei ole elus kellegis midagi sellist kohanud. Minu jaoks on midagi täiesti uut ja võib-olla algul oli natuke siuke hirmutav, et kas tõesti on võimalik olla kogu aeg nii siiras ja lõbus ja hea ja toetav, aga Jaana on tõestanud, et see on võimalik. Clayton fantastiline, et ma muidugi ma ei kahelt selles, aga see on veel ilusem, kui ma oleks saanud vaadata. Jaanaga kohtusime siis Nõmme Kalju esindusmeeskonna mängul ja see oli päris huvitav, et ma hakkasin välja sooja minema tegema, siis vaatasin kuskilt ukse pealt väga-väga ilus tütarlaps, minu jaoks täpselt see ideaal. Muidugi sel hetkel välimus, nagu hiljem selgus siis ka kõik tema sees ja ümber, et ta oli täpselt see nagu olema peab. Läks veel üks mäng, siis me juba vaikselt suhtlesime. Kahe nädala pärast oli ta esimest korda meiega ühises riietusruumis, kuna talle oli nii-öelda peeglit vaja ja meil oli riietusruumis peegel ja siis ta tuli sinna ennast sättima ja ma arvan, et sellest hetkest saigi see kõik nii-öelda täielikult alguse ja sellepärast me ka täna nii-öelda siin oleme. Aga tuttumine oli parim, mis minuga iial juhtuda sai. Sina oled mulle näidanud, et 100%-line usaldus on võimalik. Sina oled mulle õpetanud, et suhe võib olla lihtne. Ning sinuga koos olema saanud tõestust, et eluaegsed suhted on päriselt olemas. Minu lemmik koht siin maailmas on sinu kaisus. Minu lemmik tegevus on sinuga mõnusasti koos istuda ja jutustada. Sinuga koos oskan ma rõõmu tunda imepisikestest asjadest. Aitäh, et sa oled seda mulle kõike näidanud ja õpetanud. Ma jumaldan sinu naeratusi, sinu sihikindlust ja hoolivust. Ma armastan sinu juures iga detaili. Aitäh, et sa oled minu. Võibolla keegi oleks mulle ka pidanud ütlema, et ära nuta. Kohates sind sain kohe aru, et maailmas ei ole teist nii erilist inimest olemas nagu sina. See pilk ja see naeratus panid südame nii kiiresti tuksuma, et seda ei peata enam miski. Oled maailma kõige siiram ja hoolivam inimene, keda ma eales olen kohanud ja kindlasti kõige ilusam inimene. Ja siis suudaks kellegi südant külmaks jätta, aga õnneks oled sa ainult minu ja ainult minu oma. Lisaks kõigele, mis sa oled minu jaoks, oled sa ka Mia jaoks maailma parim emme. Aitäh, et teed kõik mu päevad nii eriliseks ja aitäh, et oled meie. Siim, Sten, Valm. Kui see on sinu maailma kõige suurem soov ja vaba tahe, et veeta kogu oma ülejäänud elu Jaana Meestovaga, siis ole hea ja ütle kõige suurem jah, kui peale selle kõne. Jah. Jaana Meestova. Kui see on sinu maailma suurim tahe, võtta see mägede kuningas, maailma kõige ilusama naaratusega noormees, endale vabatahtlikult abikaasaks kuni aegade lõpuni. Kui sinu soov on veeta Siim, Sten, Valmiga oma ülejäänud elu koos, siis ole hea ja ütle jah. Jah. Teie ees on perekond pall. Me saadame need kõik pallid õhku ja siis pärast püüame kinni. 3, 2, 1!
Kui Jana peaks laulma, siis mis žanrit või muusikastiilide kõige paremini sooviks esitama? Viimasele lastelaulud on muidu mingid ballaadid. Ma arvastan teid mõlemaid väga ja ma soovin talle pikki-pikki õnnelike aastaid. Ja siin on nii palju kurge, et sa võid mitu nädalat lihtsalt iga päev võtta ja lõpuks me ka peale juua ja kui sa tunned, et saab otsa, pane veel juurde, pane viia vahele ja viia kohti. Selle särgiga ütleme nii, et vaadake ka numbrit, murrad nagu raba. 150 eurot esimest korda, aga tead mida, see ei ole veel kõik, sa saad ka püksid jalga. 210 euro eest. We can just forget the deadline. Jaa, elu, tere elu valitsusele, et kuidas sulle, kui see liikumise kui on? I move like Jagger. Tere sooja, aplausis teile! Kui tahad seda veel kuulata. Ühesõnaga, ma käisin stuudios ja salvestasin selle sisse, et sa kõik sõnad jooksid tagant järgi üle kuulata. Ma armastusin. Armastus on tugem kõile, hinged on kokku loodud, elud koos elama toodu. Päev kuulub ainult meile, armastus on tugem kõile, hinged on kokku loodud, elud koos elama toodu. Et kohta meest, keda saan jumaldada nii väljas kui seest. Ühes koos pingutasime ja võitsime saa. Kas on magus? Väga magus. Maailma parim laps ja ime ilus kodu. Nendega ei lõppe ühiste õnnestumiste rodu. Koos käime üle veel nii orus kui me. Meie tastugruppi nimi on Siimete poiss. Aitäh, et oled just mind valinud oma ellu. Ma luban teist korda, meina meie abiell. 25. august on nüüd taatum. Alates, millest on meil ühine saatu. Kuulub ainult meil. 3, 2, 1 ja...